Pem pem. Pem tub pem. Nkhaus loj ua ntej. Thov, pem zoo nraug tag na, ho tuaj si tuaj ob leeg tsis muaj hluas nkauj nrog tuaj na. Xyov, kuv twb zoo nraug kawg thiab sav. Liab mas, nyob xwb. Mam ib tib ntoo xwb wb na yom. Tuaj tsam tsis txog. Koj cov mas kom tshwm xwb, kuv tseem ceeb yog. Thov, ob yog ntawd na lem mus ntawd lawm ntawd, tseem tau hluas nkauj thiab na. Ua zoo nraug tag nrho wb tsis tau nkauj. Ua cas? Kem kiag xwb. Kem ob yog ntawd yom. Koj tuaj nrog kuv ua si no, koj niam tseg os. Yog, lawv mus tshwm os. Peb tuaj ua si puag pem yav loj loj no mas, neb mas ntsaj ntsam wb yog. Yog kawg, yog li no kam tsis tau yog. Muaj Mim, neb mam hlub wb tshaj tub plaws. Loj txog poj niam. Yog, Mim, lub koj yuav kuv mas kuv hlub koj, kuv hais nkawg koj tas li xwb. Koj hais nkawg rau nws xwb. Ob tug muam, neb yuav tham tham ob niag leb no na, neb suav tham ua tsi. Tham mas tham cov zoo nraug ntxiag yam peb no, yog tham cov niag lawm lawm lem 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 li koj. Los li ntawd, li ntawd ces yog ob niag no lem mus nrog ob niag ntawd yom. Ob no ces tsis tas nrog pais li. Neb twb neb hlub wb ne. Khaub phem mas yuav npam ne. Neb lem laj laj nrog neb mus mus no. Neb twb mus nkaus nkaus no mas, neb kawg rov qab los hlub wb xwb yog. Mus cov no hlub neb, neb khuv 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 xim, tshom. Ob yawg, neb lem dhau os, tuag pais zoo dua os neb na. Tas lawm neb os. Pais peb mus kav tsij mus. Lem no ib ntoo no. Yuav lam tim kuv na. Koj tsis saib xwb mas kuv zoo nraug npaum no, nrog duav tib si no, koj tsis hais tim kuv li cas? Yog koj yog, tej zaum koj hnav haiv lawv thiaj khim os. Kuv cov khaub ncaws no, kuv niam ua yus pub pem Suav teb los kuv hnav. Mim, kuv tsis tham wb kav liam, kuv twb pom ob tug poj pob txiv zoo nkaus pub nrad, wb mus ke wb mus tham os. Kav liam, kuv twb npaj mus tshwm los kiag ces wb mus. Yog ntawd nej tseem tham peb, nej tham cov niag txhum txhum lem lem no, dab tuag dhau, tham cov kom zoo nraug ntxiag, suab npe muaj suab npe nrov ntxiag peb no as. Thiaj li ho tau tham cov ntawd tom ntej no na. Ob niag tsuag xav kub li os. Ni hau, ni hau, kuv niam nim mus tshuaj no li lawm. Ob niag, neb yog ob tug neeg muaj muaj koob muaj npe, lawv cov cab no neb puas paub nws hab tsi na? Yog yog. Nws hais li cas los? Thaum pem rau zog. Nws tias wb zoo nraug thiab wb tau hluas nkauj zoo nkauj lawm na. Yog mas. Nws hais li ntawd ntag hos ob tug muam. Los hais ntawd. Cov zoo nraug peb no mus txog twg lawv yeej qhuas tas li os. Tsis yog, kuv hais mas kuv hais tias nyob zoo, ob tug muam nej mus dab tsi los no xwb. Tsis yog, kuv tsis yog qhuas neb, ho neb ces twb puag hauv khaj li. Yog, wb kuj txawj hauv khaj thiab mas. Twb los peb no ces kawm siab siab kawm pem Suav los xwb os. Tsis yog, tsis yog hais li neb ko, kuv tsuas hais tias neb twb tsis zoo nraug tsis zoo saib li xwb. Koj hais kawm twg los no, koj twb tsis paub lus Suav ib yam kuv tus phooj ywg wb no ne. Kuv yog los pam Suav tus tub na. Khawm wb twj ywm mas. Tsis khawm los. Neb niam tias neb ntse neb tsis txawj lus Suav tsis qeej li, hais kuv pem tsis tau, twb tsis muaj nyiaj li thiab yom, hais tsis. Thaum hais koj cov lus Suav, wb mus kawm kawm pem Suav rau nws zog. Laiv kawg mas zoo zoo na. Txhais tau cov no tas koj kawg nkawd tus pem ob niag cov lus mloog. Hu, nkawd cov lus ntawd nkawd tias neb mas dab tuag tshaj plaws li no, neb twb tsis phim nkawd li no na. Cas twb tsis nim zoo nraug niam kab cem wb ntawd thiab lauj yom, hais tsis nkawd tsis phim wb na yom, hais tsis. Thaum kuv twb kom koj txhob hais lo lus ntawd ntxiv ne koj hais tas li xwb. Koj tus koj mus wb xiam xim dhau. Ob niag no ces tsis tas nraug li yom. Mloog kuv mam hais na. Ua neeg tsis mais li, yuav tsum hais li no as. Yawg txiv yeej pe tsis tau li os. Nws ntawd nws txhais tau cov na. Nws lo li ntawd nws tias neb twb tsis ntxim hlub thiab neb zoo li ob tug maum dev nyob tom tog kev xwb no na. Ob niag ntsej muag no na, niam khav ces tsab ntse lawm mas niam sib tw qhuas. Twb tsis nim zoo nraug niam khav cem wb ntawd yom. Twb tsis phim wb li os. Wb mus tham los pav tus. Tsab ntse os, mas ntaus khiav nkag kaws ntawd ntag sav. Los pav tus tub yom, peb mus xwb yom. Tsis tau nug koj, koj kawm ntawv txog hmo tsi los na? Kuv kawm tag pem Suav thiab, kuv txiv tseem tab tom yuav xa kuv mus kawm tim Philippines na. Yog li pem siab lawm na. Ces yog li ces peb mus xwb yom. Coj peb mus haus npias los pob nram Nplog teb. Tshom tshom, koj tseem ua tus lem lem tsi na. Twb ua tus lem lem, hluas nkauj twb tsis khawm, hluas nkauj twb mus caum lawv na. Ua tus lem lem kom sab, xwb qhov nais. Hluas nkauj pom wb xeem khab, hluas nkauj twb hlub wb kawg yog. Tsov tom na. Tsov tom tsis xav tias yuav tuaj kem wb no, tsam tuaj kem wb mus thiab. Kuv paub tias tsov tom npawg Xav Heev thiab npawg Hwj Kais nkawd, tsov tom ntawd tseem tuaj kem wb ua zoo nraug yuav tuaj kem noj wb mas. Kuv kom wb ua ob tug zoo nraug tuaj ces nws kem tsis noj li mas. Ob ntawd tsis paub cais kiag yog. Kuv xav ntshe yog phom nrov li os. Tej zaum thiaj yog. Tas li wb na. Tsis muab siab tiag li. Twb los txog los. Neb tsis los lawm. Neb tsis los lawm. Tuaj thiab. Tuaj na. Tus tsis dhia los ob niag ntxub txog koj lawm. Ua cas thiaj tsis los na, tsov tom xaiv nplawb ntawd na. Xyov cas nws cas mus tsab kawm phas xas Suav qhov twg sib suab sib suab no. Muaj wb ke ces Hwj Kais wb tsis khwv los xwb los as. Wb xyov wb tsis paub lus, sib no nws cav txawj thiab nws cav hais tias, nws cav nws tsab hais tias wb mas cem nkawd tias nkawd yog maum dev, cem tias nkawd yog maum aub nkawd yog maum kuag. No ces Hwj Kais tsab Hwj Kais txoj me kev, tsis yog, xaiv nplawb na, tsab xaiv nplawb txoj me kev kawm ces tsis muab Hwj Kais wb ve Hwj Kais os. Yog, tom xaiv nplawb, txog sab no xwb. Tau kawm, xaiv nplawb fab mus ua zog pem Suav paub lus Suav nyuaj xwb. Ces xaiv nplawb cav nws khuam, cav xaiv nplawb cav khuam ob lub hnab, xaiv nplawb cav khuam xaiv nplawb es cov nyiaj dollar thiab cov nyiaj Suav xwb no ces wb tsuas los no. Tsis mus koj na, puas tag chos wb phom twb yuav nrov. ke nkig li nkig a. Wb twb muab teem kiag hauv pas ntoo yog. Neb tseem tuaj rhuav kiag wb txoj me kev sov siab plam plaws thiab mas. Xav tias puas tag thaum wb ob tug lem lem xwb, wb txhob ua ob tug lem lem, wb ua ob tug neeg zoo nraug zoo tes zoo taw, kuv xav taib kom neb tsa tau hlo li os. Neb mas xuab tshaj plaws. Koj xwb, tsa tau hwb kais tsa tau hlo. Mob los no, muab tas li. Koj txhob nyob ze kuv mas, kuv hnyav ho. Tseem piav pem xwb tam sim kuv phob mov no. Txhais nplawb ces qoos li os. Neb twb muab coj mus neb puas qoos li? Cas qoos no, ib yam puag ta wb hais koj ntawd xwb mas ntshe xaiv npleeb qoos li os yawg. Tib no ces xaiv npleeb muab pab pab ob tug thiab ces xaiv npleeb nrag yuav los xwb. Xuab dhau. Yog, puag ta wb twb hais hais tsis tseg rau wb yog. Liam mas, coj mus na haj yam. Nyob pem no. Ua yais, seb tej xaiv npleeb los seb xaiv npleeb puas qoos xwb. Neb mas liam dhau. Ua cas nej tseem zom xyoob pawg ntawm koj thiab? Tsis los xaiv npleeb. Koj qoos na. Tsis los thiab. Qoos qhov twg na? Cas nej zom xyoob pawg no los? Zaum sab puag tid mas cua thiaj tuaj nram no tuaj thiaj li laj siab mas. Sov luag cas. Koj tam sim mus tsab muaj ev yim cuab hnab ko thiab lauj. Thov no ces kuv sau kuv tej niag ris ADV ntsaws hauv no kom su xwb. Tej no kuv muab tej hnab ib yam no kuv tej ris ADV no ntsaws hauv na ne. Koj siv niag zaub aub no tej siv tau. Yog kuv ua no xwb ces kuv nyuam qhuav coj kiag ob niag hluas nkauj no na, pais txog kiag pem lawv lub hab ncu luag txog xwb ces, ua yog muaj ib tug, xyov tus ntawd ntshe tseem laus pav ntag lauj. Coj ob txoj saw mas loj tsis loj, loj nkaus xaub tsheb cav ces daj rhuv xwb ces khuam nkaus nkawd caj dab ces nkawd cia li nrog pais kuv los no xwb as. Yog tas li lauj. Kuv twb xav qhuas tias ntshe nej nrov na, tsis nrov thiab. Pais txog dab tsi ntua pais tsev. Mus, nyob los nyob ntev tshaib plab os. Mus pais, pais koj rau nrad, pais txoj kev lav no koj pais, pais txoj kev lav, pais txoj kev lav no koj pais. Mus los mas.